Musang King. Tadi Musang King Pak Tabari. Ya guys, durian Musang King. Inilah kami di kebun durian Musang King. Kami nginap di kebun durian sudah 2 malam mencari buah durian Musang King. Musang King. Nah, durian kami. Oke guys, durian maknyus, manis. Durian di kebun durian. Ada yang jaga kebun. Durian. Durian. Sudah diikat-ikat durian. Saking. Dia. Apa boy? Inilah hasil di kebun durian Musang King semua nih. Musang King, bye-bye. King Cobra, Musang King. Nah, Gift of the King. Tuh.